Jesús upe Mesías Tupã Ra'y marandu porã ñepyrũha. Péicha ojehai maranduhára Isaías kuatiañe'ẽme. Amondo che ñe'ẽ rerahaha ne renonderã, ombosako'i hag̃ua ndéve nde raperã, peteĩ osapukáiva yvy ojeiko'ỹháme, Pembosako'i Ñandejárape haperã, pejapo chupe tape ikare'ỹva. Ha péicha Juan Bautista oho oñemoñe'ẽ yvy ojeiko'ỹháme. He'i opavavépe ojevy va'erãha Tupãme ha oñemongaraika va'erã Tupã oheja rei hag̃ua chupekuéra iñangaipa. Opa Judea ha táva Jerusalengua osẽ ohendúvo chupe. Oñemombe'u hembiapo vaikuégui ha Juan omongarai chupekuéra ysyry Jordánpe. Juan ao ojejapo kaméllo raguekuégui ha iku'a ojokuaha vakapígui. Ha ho'umi va'ekue tuku ha eíra ka'aguy, oñemoñe'ẽvo he'i. Che rire oúta peteĩ ipokatuvéva chehegui, chéve nda'ijéiva ajeyvývo henondépe ajorávo chupe ipy reheguasãnte jepe. Che pomongarai va'ekue ýpe, ha'e katu penemongaraíta Espíritu Sántope. Umíva umi árape Jesús osẽ táva Nazaret, Galiléagui, ha Juan omongarai chupe ysyry Jordánpe. Osẽvo pe ýgui, Jesús ohecha yvága ojepe'a ha Espíritu Santo oguejýva hi'ári pykasúicha. Ha oñehendu peteĩ oñe'ẽva yvágagui ha he'íva. Nde hína che ra'y ahayhúva, che aiporavo va'ekue. Ko'ã mba'e rire Espíritu ogueraha Jesúspe yvy ojeiko'ỹháme. Upépe opyta cuarenta ára tymba saite apytépe. Oipy'ara'ã chupe Satana ha Ñandejára remimboukuéra ou oipytyvõ hag̃ua chupe. Juan oñemyakãsã rire, Jesús oho Galiléape omyerakuã hag̃ua Tupã marandu porã. He'i. Og̃uahẽma upe ára oje'e va'ekue ha Tupã sãmbyhy hi'ag̃uíma. Pejevy Tupã gotyo ha perovia pe marandu porã. Jesús ohasa jave ohóvo yguasu Galilea rembe'y rupi ohecha Simón ha ityvýra Andréspe. Ha'ekuéra niko opira renohẽha ha oity hína hikuái ipyaha ýpe. Jesús he'i chupekuéra. Peju che moirũ ha che pombo'éta penohẽ hag̃ua pende rapichápe jejopy vaígui. Upepete voi oheja hikuái umi pyaha ha oho hendive. Ha Jesús ohovévo upégui ohecha Zebedeo ra'ykuérape Santiago ha ityvýra Juánpe, ikanóape omyatyrõva hína umi red kuéra kanóape. Upépe voi ohenói chupe kuéra ha ha'e kuéra oheja itúva Zebedeo ha ipytyvõha kuéra ikanóape, ha oho Jesús ndive. Og̃uahẽ hikuái Cafarnaúmpe, ha pytu'u ha árape Jesús oike pe judío kuéra tupaópe ha oñepyrũ oporombo'e. Opavave ohecháramo joaite mba'éichapa ha'e ombo'e chupekuéra, Jesús niko nombo'éi umi Moisés rembiapoukapy mbo'eha ombo'eháicha, ha'e oporombo'e ku noikotevẽi ramoguáicha avavére oporombo'e hag̃ua. Ha upe judiokuéra tupaópe oĩ peteĩ kuimba'e oguerekóva mba'epochy ha upéva osapukái. Mba'ére piko reñemoĩ orerehe, Jesús Nazaretgua? Reju piko orerundívo? Che roikuaa, nde hína pe imarangatúva, Tupã omboúva. Jesús oja'o pe espíritu añáme ha he'i chupe. Ekirirĩ ha esẽ pe kuimba'égui. Pe mba'epochy oityvyro mbarete pe kuimba'épe ha osapukái hatãvo osẽ chugui. Opavave oñemondýi ha he'i joa ojupe. Mba'eichagua ñe'ẽ piko ãva? Oikuaa porãhápe ha pokatúpe ko kuimba'e he'i umi mba'e pochýpe osẽ hag̃ua, ha ha'ekuéra ojapo ha'e he'íva. Pya'e voi herakuã Jesús opa rupi Galilea jerekuévo. Osẽ rire hikuái judío kuéra tupaógui, Jesús oho Santiago ha Juan ndive, Simón ha Andrés rógape. Simón rembireko sy iñakãnundu ha oĩ hupápe. Jesús ohendu upéva. Oñemboja ha ipojáivo ipóre omopu'ã chupe. Upévo opi iñakãnundu ha oñemoĩ ohecha mba'épa ha'e kuéra oikotevẽ. Ka'aruete oikévo kuarahy ogueraha hikuái Jesús rendápe opa hasýva ha oguerekóva mba'epochy. Ha opa tavagua oñembyaty hokẽme. Jesús omonguera heta hasývape opaichagua mba'asýgui ha omosẽ heta mba'epochy. Ha ndohejái chupekuéra oñe'ẽ, ha'ekuéra oikuaágui chupe. Ko'ẽ mboyve Jesús opu'ã ha osẽ pe távagui, ha oho peteĩ avave oĩ'ỹháme oñembo'e hag̃ua. Simón ha iñirũnguéra oho Jesús piári ha ojuhúvo he'i ichupe. Opavave nde reka. Jesús katu he'i chupekuéra. Jaha umi hi'ag̃uiha rupi, umi rupi avei tekotevẽ amyasãi che ñe'ẽ, upevarã niko asẽ va'ekue. Ha upéicha Jesús oiko Galilea rupi omombe'úvo iñe'ẽ umi judío kuéra tupao rupi, ha omosẽvo mba'epochy kuéra. Peteĩ kuimba'e ikuru vaíva oñemboja Jesús rehe ha ñesũháme he'i chupe. Nde reipotárõ, che mongueráne che mba'asýgui. Jesús oiporiahurereko chupe, opoko hese ha he'i chupe. Aipota, ekuera. Upe vove ojei chugui ikuru vai ha okuera. Jesús omondo pya'e ha he'i jey jey chupe. Aníke emombe'u avavépe, terehónte ejechauka pa'ípe ha eikuave'ẽ Ñandejárape umi mba'e Moisés he'i va'ekue oñekuave'ẽ va'erãha, ojehecha hag̃ua rekueramaha. Pe kuimba'e katu oho ha omombe'u opa rupi upe ojehu va'ekue. Upévare Jesús ndaikatuvéima oike umi távape, umi okahárente opytáva ha opáguio ojehóva hendápe.